ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv fongc oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix siex jienv ganh nyei maengc maiv winh ganh, hnoi-hnoi hnamv jienv ganh nyei ziec zaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih ganh ginv yangh. Dorh mienh fingx zuqc mienh nyei jauv gengh jangx, mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hepc. Ziouv gengh ziangh bun mbuo maaih zunh zuqc daaih, buangh Ziouv, Ziouv siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc zengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh zengc nyei ziangh hoc mingh ziux haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh muangx doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiex kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih duqv diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh heix Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. A'hnoi yie liuz zanc tov za'yietv caux hnamv haic nyei mienh muoz-doic oc. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, ih hnoi se benx waac leiz-baaix faam orqc mienh muoz-doic, se yie gorngv waac gorngv cuotv naaiv dienx taaih naaiv se maiv zeiz gorngv weic bun waac sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Maiv gunv meih maiv sienx Ziouv orqc, naaiv yaac fih hnangv nyei, yie a'hneiv haic oix duqv jiu tong caux meih. Nor orqc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se maiv zeiz gorngv bun taux sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac se bun taux mbuo dauh dauh naaiv lungh ndiev mienh orqc. Maiv gunv meih mv gaengh sienx Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei longx haic, njaaux bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv hnangv nor goux mangc mbuo nyei fu'jueiv ziex nyungc ziex nyungc jauv nyei orqc. Hnangv naaiv nor, a'hneiv zipv meih ih hnoi caux jienv jiu tong yiem naaiv orqc. Nor se gorngv meih muangx liuz maaih haaix nyungc dongh wuov meih mv bieqc hnyouv nor, meih gunv jiu tong daaih caux yie yiem naaiv oc. Nor hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Nor jiex daaih wuov hlaax nyieqc yie gorngv taux yie butv hlaax nor, maaih mienh muoz-doic heuc daaih orqc naaic gaax, meih butv hlaax longx aqv fai nor, gengh nyei laengz zingh haic dongh wuov mbuo maaih hnyouv laanh janx taux laanh. Hnamv daaih dauh dauh mienh muoz-doic mbuo nyei nzuih baengx butv peux jiex nyei orqc. Butv diqv dien peux hnangv, mv baac hnangv nor gengh nyei mun gau aqv. Nor lengc jeiv nyei se gorngv dangh mbuo nyei nzuih baengx nqaai nor, orqc, mbuo yietv hopv wuom fai mbuo yietv mingh mbiex zuqc nor, gengh nyei mun gau, a'yoh a'yoh deix orqc. Maaih deix nor butv peux yiem wuov mbuo nyei buoz fai maaih deix yiem wuov mbuo nyei zaux diqv dien hnangv, mv baac gengh nyei mun haic. Lengc jeiv nor gorngv taux yiem wuov nzuih baengx wuov, naaiv butv peux, maaih deix gorngv laaix mbuo hopv wuom maiv gaux, maaih deix gorngv laaix mbuo hitv kuonx maiv gaux. Nor zeiz nyei ninh ganh haih longx nyei, yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix longx mi'aqv. Mienh muoz-doic, dongh wuov meih nyei nzuih baengx butv peux wuov meih hnangv nor zaux. Maaih deix orqc zorqv nzauv nzaatv gengh haic mun gau, mv baac tengx nyei. Nor dorh nzauv mingh nzaatv se mv zeiz gorngv se haih mingh zorc mbuo nyei nzuih baengx butv peux wuov longx orqc, mv baac ninh mingh tengx mbuo maiv mun hnangv. Janx orqc, ninh mbuo gorngv taux se maaih ziex nyungc jauv nyei haih tengx duqv maaih deix longc nzauv nzaatv. Naaiv orqc, yie Peix Fuc haih buatc ninh mbuo gorngv longc fan-ziu nzaatv nor orqc, zorqv wuov fan-ziu mbuonv daaih peux diqv dien wuom liuz daaih mingh nzaatv. Ninh mbuo gorngv hnangv naaiv yaac tengx duqv nyei. Naaiv orqc, naaiv yie mv hiuv duqv longc fan-ziu nzaatv, yie mv zoux jiex, mv baac yie longc nzauv nzaatv jiex nyei. Nor mienh muoz-doic, hnangv naaiv dorh daaih taan bun mbuo, mbuo nyei nzuih baengc butv peux nor, bun mbuo seix dorh naaiv nzauv nzaatv haih tengx jaiv mun deix nyei. Nor orqc, fai gorngv mienh muoz-doic maaih ganh nyungc za'eix nor, orqc, mbuo daaih hnamv daaih wuov ganh dauh mienh muoz-doic yaac oix hiuv nyei. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx ziex norm guoqv nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, dienx taaih naaiv gengh nyei benx longx haic nyei gorn bun mbuo haih duqv buangh doic, haih duqv haiz qiex orqc. Mienh muoz-doic heuc daaih nor, yie naaic gaax ninh mbuo orqc, gorngv meih mbuo heuc haaix nyungc nor, ninh mbuo gorngv, O, yie yiem norm guoqv heuc daaih. Mienh muoz-doic mv gaengh mbuox yie, mv baac gauh camv nor yie zieqv duqv nyei gorngv, mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv heuc daaih fai mienh muoz-doic yiem wuov Taiv Guoqv heuc daaih. Nor ih hnoi naaiv mbuo duqv muangx naaiv baac guoqv, mienh muoz-doic orqc, baac nzungh eix. Naaiv orqc, naaiv se gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nor bun mbuo muangx oc. Tin-Hungh weic bun nqoi yie nyei waac oix zaangc zeiv lorz zeiv tin naaiv dorngx njiec suiv oc duangc. Daaih faam weic ziux nyieqc naaic bun koi suiv oix suiv tuix gapv zunv lorz deix douh oc mbiouh. Gapv zunv weic suiv liouc waac benx ziangx koi oix deix douh hinc cuotv lorz benx naaic oc mbong. Tin-Hungh weic suonv mbuo cingx coqv zoux oix cuotv naaic daaih ziangh mienh lorz benx senc oc liemh. Nyungc-nyungc weic nqoi kuaax oix giv zaaiv oix maanc gauh lorz senc naaic liemh muoqc zoux oc in. Daaih fei weic mengh ziuc aac, zeiz mengh nyutc oix, zeiz gorx taaih yaac yangh, zeiz taaih oc yiem. Taaih yangh weic weic daaih yaac ziux nyienz leiz oix taaih yiem. Yie leiz gunv baamh oc gen. Dingh gaengh weic dingh gueix yaac bun mengh nyutc oix cun ciouv fei gueix lorz dingh nzoih oc yunh. Daaih hmz weic mengh ziuc aac, zeiz saeng aqv qiex oix jiem jai suiv aapv lorz zeiz nzoih oc zunh. Yietc buonc weic zeiz daaih yaac zanc suiv leiz oix suiv ndie leiz nyouc. Naaiv laengz zingh wuov dorh orqc, dorh liuz nor ninh yaac heuc liuz orqc, laengz zingh naaiv dorh oc. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx ninh baaux baav jienv naaiv mingh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv taux liuc leiz naaiv joux waac nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Orqc, se gorngv mbuo gorngv taux liuc leiz nor, hnangv nor nor hnamv ziex nyungc jauv nyei. Nor mv baac se gorngv mbuo gorngv liuc leiz mbenc, orqc, se mbenc haaix nyungc? Naaiv aengx maaih gorngv mbenc haaix nyungc orqc? Liuc leiz mbenc ziangx cing-jaa yinh nyei jauv fai liuc leiz mbenc biauv weic oix zipv kaeqv mienh, fai liuc leiz mbenc biaux deic-bung. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo gorngv taux liuc leiz mbenc jienv fai liuc leiz mbenc ziangx biauv fai liuc leiz ziangx hnyouv fai liuc leiz ziangx cie nor, mbuo gorngv naaiv joux waac se mbuo zoux nyei weic wuov ndaangc nyei jauv, dongh wuov mv gaengh cuotv daaih nyei jauv wuov, mbuo mbenc ziangx, mbuo liuc leiz ziangx biauv zipv kaeqv mienh, kaeqv mienh mv gaengh taux, mbuo hiuv aqv dangh kaeqv mienh taux. Nor hnangv naaiv nor mbuo zuqc gaanv mbenc ziangx orqc. Ih hnoi mbuo a'haiz naaiv orqc, fin-saeng gorngv taux liuc leiz ziangx hnyouv. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv nor orqc? Naaiv ninh nyei hoc-dauh ninh gorngv doix-dangc nyei maengc. Mbuo mbuoqc muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Doix-dangc maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangc. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix-dangc maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangc. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Mbuo oix mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo haih maaih doix-dangc nyei maengc, maaih doix-dangc nyei jauv. Yiem naaiv Da'yietv Bide 1 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Yiem naaiv zaang Ging-Sou biux mengh mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, mbuo oix zuqc maaih gunv goux nyei jauv. Yiem naaiv deix biei yiemc Ging-Sou njaaux mbuo taux biei nyungc jauv. Da'yietv, oix zuqc liuc leiz ziangx. Da'nyeic, oix zuqc gunv jienv ganh. Da'faam, maiv dungx ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Da'feix, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv oix zuqc cing-nzengc. Gorngv taux oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc maaih cing-nzengc nyei jauv, mbuo oix maaih mbuo nyei maengc doix-dangc nyei jauv, mbuo oix zuqc liuc leiz ndaangc. Liuc leiz naaiv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz mbuo oix hoqc taux naaiv joux waac? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei biauv, se gorngv lauh deix, mbuo mv duqv mbenc, mbuo mv duqv fioux hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo nyei biauv naaic yietc hlaax nyieqc, mbuo mv puotv yietc dangh, mbuo hnamv daaih mbuo nyei biauv oix hnangv haaix nor? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv naaic zunh zunh forqv forqv nyei. Se hnangv nor cingx daaih, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix mbuo nyei biauv njang, mbuo oix zuqc zanc-zanc puotv jienv yiem, yaac oix zuqc liuc leiz maaih haaix nyungc yiem dongh wuov mbuo hietv daaih maiv sung nyei dorngx, mbuo oix zuqc dorh mingh hietv sung oc. Liuz hnangv naaic Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo ndaangc mbuo oix maaih wuov doix-dangc nyei maengc, oix maaih cing-nzengc nyei maengc, mbuo oix zuqc liuc leiz. Oix zuqc mbenc ndaangc hnangv nor liuc leiz, mbuo bun Tin-Hungh nyei waac nzaaux sortv mbuo nyei m'nqorngv, zorqv mbuo nyei m'nqorngv fioux ndaangc, dongh mbuo hnamv waaic nyei jauv, hnamv mv puix nyei jauv, zoux maiv horpc nyei jauv, mbuo oix zuqc liuc leiz ndaangc fioux nzengc benx cing-nzengc liuz. Mv zeiz jomc naaiv Ging-Sou mv mbuox mbuo zoux liuz naaiv hnangv nor ziangx aqv, gaux aqv, mv zeiz. Ninh aengx borqv jienv mingh gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc gunv jienv ganh, oix zuqc gunv jienv ganh. Liuz gunv jienv ganh nyei eix leiz hnangv nor, mv bun dongh wuov waaic nyei sic aengx daaih nyauv nzunc mbuo, aengx daaih hoic nzunc mbuo. Liuz mbuo zaangv jienv mbuo ganh, mv bun mbuo ganh mingh zoux nzunc zuiz. Aeqv, naaiv gorngv taux gunv ganh nyei eix leiz hnangv nor. Liuz da'faam nyungc ninh gorngv heuc maiv dungx ei jienv, maiv dungx aengx ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv aengx zoux nzunc. Liuc leiz sung mingh liuz, gunv jienv, maiv aengx ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv zoux. Weic haaix diuc? Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Ninh gorngv heuc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic naaic mbuo oix zuqc cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo mangc muonc nyei taux mbuo oix longc ganh douc Ging-Sou tengx jienv mbuo porv mengh taux mv deix waac oc. Da'yietv oc, oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv. Mbuo mangc gaax ganh kang Ging-Sou hnangv haaix nor tengx mbuo. Yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Da'yietv yiemc ninh gorngv mbuox mbuo gorngv heuc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mbuo liuc leiz mbuo nyei maengc se hnangv naaic. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo oix mbuo nyei maengc maaih cing-nzengc, mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh. Mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc fai zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh naaiv benx dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei jauv. Zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se zoux cing-nzengc, yiem puix Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic yiemc ninh mbuox mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv heuc baamh mienh zoux sic maiv horpc naaic heuc maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc zoux haaix nyungc nor? Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh boiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Ni, mbuo liuc leiz mbuo nyei maengc naaic, da'yietv nyungc, mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, mbuo maiv ei fai maiv zuotc baamh mienh nyei eix zoux. Dongh mienh zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv mingh zuotc mingh gan. Mbuo zuotc Tin-Hungh njaaux nyei jauv. Liuz da'faam nyungc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc orqc, fioux mbuo cing-nzengc. Naaiv benx dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo nyei maengc, tengx mbuo haih yiem puix Tin-Hungh, haih yiem horpc Tin-Hungh. Mv baac mbuo daaux nzuonx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc laih hlopv, haaix nyungc a'mangc, mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv mbuo nyei m'nqorngv-famv. Mbuo maiv zorqv guangc, mv baac daaih jaa daaih dapv. Nor Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc nzaaux mbuo ndaangc, fioux mbuo ndaangc, fioux nzengc mbuo ganh. Longc haaix nyungc fioux? Longc Tin-Hungh nyei waac. Longc Tin-Hungh nyei waac fioux mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor fioux? Mbuo mingh doqc Ging-Sou, mbuo ganh ndorm muonz doqc Ging-Sou. Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv, mbuo ei jienv zoux. Doix-dangx nyei maengc, maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangx nyei jauv, mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangx maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv, cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. Naaiv diuh nzung se doix-dangx maengc. Naaiv orqc, yie ganh mv guenx, mv longc, mv duqv longc naaiv joux waac doix-dangc, doix-dangc nyei maengc nor, orqc hnamv daaih mienh dongh wuov lunx dongh wuov baan orqc hnamv gorngv, Ei, naaiv joux waac se haaix nyungc orqc nor. Naaiv doix-dangc hnangv a'jang fin-saeng gorngv orqc, gorngv se mbuo hiuv duqv Ziouv daaih daaih, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc puix hnangv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nor. Se orqc, maiv zeiz gorngv mbuo mingh leiz-baaix dorngh, mingh baaux nzung ceng Ziouv, nzuonx daaih hemx auv hemx nqox, mborqv auv mborqv nqox, nzuonx daaih naaiv benx ganh dauh mi'aqv. Se hnangv naaiv mv duqv. Mbuo oix zuqc maaih maengc doix-dangc, se orqc, oix zuqc zoux daaih puix hnangv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv nor. Mbuo gorngv taux liuc leiz ziangx nor, weic haaix diuc mbuo zuqc liuc leiz? Weic zuqc mbuo liuc leiz zuov jienv kaeqv mienh, liuc leiz mbenc ziangx zipv kaeqv mienh, kaeqv mienh gaengh daaih mbuo liuc leiz jienv aqv. Naaiv aqv nor cing-jaa yinh gaengh taux mbuo zuqc liuc leiz ziangx ndaangc nor orqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu, mbuo hiuv nyei, Ziouv Yesu daaih daauh nzunc se daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Zeiz nyei mbuo sin zaangc oix zuqc daic nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh dongh wuov hietc liuz yiem wuov mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov njien-youh nyei hietc liuz yiem. Hnangv naaiv orqc, mbuo ih zanc sienx liuz Ziouv, mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc, mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc. Orqc, Ziouv zeiz aqv. Ih zanc Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Taux Ziouv nyei ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh oix njiec daaih zipv mbuo. Hnangv naaiv, weic naaiv aqv, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv, liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv. Mbuo maiv haih dorh mbuo nyei maengc dongh wuov benx zuiz nyei maengc fai zoux jienv zuiz nyei maengc, orqc, maaih zuiz buangv nzengc fai benx wuov mienv nyei nouh, mbuo mingh buangh Ziouv nor mbuo mv haih. Weic naaiv aqv nor, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Orqc, jang fin-saeng gorngv taux liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, mbuo oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih dapv jienv mbuo nyei m'nqorngv nor. Orqc, naaiv jang ninh gorngv se, mv baac mbuo daaux nzuonx zorqv haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, daaux nzuonx zorqv waaic nyei jauv. Naaiv ih jaax hnoi maaih TV, maaih janx ziux fangx mangc wuov orqc, fai maaih internet, fai maaih deix longc wuov Facebook nor, maaih deix mienh muoz-doic longc ziangh hoc camv gorngv mangc naaiv deix jauv, mangc maiv lamh longc nyei jauv. Liuz zorqv daaih dapv jienv mbuo nyei m'nqorngv famv. Maaih ziex dauh mienh guangc auv guangc nqox weic zuqc ninh mbuo mangc maiv benx nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc faix fim orqc, mbuo zuqc za'gengh nyei zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac dapv mbuo nyei m'nqorngv, se maiv dapv mbuo nyei m'nqorngv hnangv, mv baac dapv jienv mbuo nyei hnyouv. Fin-saeng porv mengh bun mbuo buatc longx haic nyei orqc, gorngv mbuo hnangv haaix nor mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang gorngv taux gorngv se orqc, gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo. Yie tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. A'jang fin-saeng gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, se da'yietv mbuo zuqc zorqv ganh fungx bun Ziouv. Nor gorngv maaih mienh maaiz cie daaih gorngv, O, bun liuz zanc. Liuz naaic dauh mienh ninh corc aengx daaih zueiz jienv naaiv cie, aengx haaix zanc longc yaac duqv, zeiz nyei fai? Maiv duqv aqv. Ninh bun liuz zanc liuz nor, orqc, ninh daaih hluo maiv duqv aqv. Hnangv naaiv aqv. Nor mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv nyei a'leiz se mbuo maiv zeiz zoux ei mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo zuqc zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Nor orqc, hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, se zinh ndaangc mbuo mv sienx, mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo oix zuqc daix jai ziec bun mienv. Nor maiv daan gorngv taux waac sipv mienv hnangv, mv baac zinh ndaangc yiem wuov loz-ngaengc waac dongh wuov ndaangc Ziouv Yesu daaih wuov, I^saa^laa^en Mienh sienx Ziouv mv baac ninh mbuo zuqc buov saeng-kuv benx ga'naaiv ziec bun Ziouv. Mv baac ih zanc Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Ziouv hnangv ga'naaiv ziec nor, se nyei a'leiz orqc, mienh muoz-doic. Hnoi-hnoi mbuo oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv zoux cing-nzengc nyei jauv. Weic haaix diuc hnoi-hnoi mbuo zuqc daaih doqc Ging-Sou daux gaux? Weic zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv maaih waaic nyei jauv buangv nzengc. Dangh mbuo yaac haiz mienh gorngv waac huv, dangh mbuo buatc mienh zoux maiv benx nyei jauv. Nor se gorngv mbuo mv daaih lorz Ziouv, mbuo maiv daaih daux gaux doqc Ging-Sou nor, mbuo hungh hec gan ninh mbuo nyei a'leiz se zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv, hnangv benx wuov ga'naaiv-ziec dongh wuov maaih maengc se hnoi-hnoi orqc, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc daaih lorz Ziouv, mbuox Ziouv gorngv, Yie zorqv nyei maengc fungx bun Ziouv oc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv mingh nor, liuz Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo, dongh wuov baamh mienh zoux nyei maiv horpc nyei sic wuov, mbuo yaac maiv zuotc ninh mbuo zoux. Yiem Ging-Sou gorngv baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Naaiv Ging-Sou maiv zeiz gorngv mbuo maiv dungx gan baamh mienh zoux, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux haaix nyungc maiv dungx zoux. Mv baac naaiv Ging-Sou maiv duqv mbuox mbuo hnangv naaiv orqc. Ging-Sou gorngv dongh wuov haaix nyungc baamh mienh dongh wuov maiv hiuv duqv Ziouv wuov, ninh mbuo zoux nyei maiv horpc nor maiv dungx gan, weic zuqc mbuo hiuv nyei, maaih ziex dauh dongh wuov ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh wuov, ninh mbuo zoux nyei zungv gauh longx hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Orqc, maaih ziex dauh nyei mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih longx nyei fiem-fingx, ninh mbuo gorngv waac suonc nyei, dongh wuov maiv longx nyei mbuo maiv dungx zuotc. Liuz mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Hnoi-hnoi mbuo daaih daux gaux caux Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv nor, Singx Lingh biux mengh bun mbuo buatc orqc, gorngv haaix nyungc maiv horpc, mbuo bun Ziouv goiv nor, Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo goiv orqc. Mv baac mbuo zuqc dingc hnyouv bun Ziouv goiv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, gorngv mbuo zieqv duqv mbuo mau maiv qaqv, hnoi-hnoi oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv, daaih caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Haaix nyungc dongh wuov mbuo mau, mbuo hiuv duqv mbuo maiv qaqv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Weic naaiv orqc, mbuo jangx jienv weic haaix diuc mbuo zoux nyei yietc zungv se weic zuqc mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbenc ziangx mbuo nyei maengc zipv mbuo nyei cing-nzengc nyei Ziouv nor orqc, mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih. Hnangv naaiv diuh nzung gorngv, yiem naaiv mbuo nyei baaux nzung sou 67 naaiv oc. Nziex lungh ndorm Ziouv fai yiem ziangh lungh maaih gaengh nziaauc, mba'hnoi yiem dongh bung maiv gaengh cuotv ziux naaiv baamh gen. Ziouv Yesu daaih taux maaih longc njang longc wuonx nzengc ninh, weic dorh ninh nyei mienh cuotv baamh gen. Ziouv aac, aengx ndongc naaiv lauh, yie mbuo cingx daaih haih heuc Giduc aengx daaih. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, aamen. Haa^le^lu^yaa, aamen. Gamh nziex taux lungh an fai yiem ziangh mba'hnoi ndorn mingh, fai taux lungh muonz zaangc, baamh gen muangx nzengc wuov zanc, ndaamv-lungh yaac cuotv jangx, se dongh Yesu nyei njang-laangc, Ziouv dorh ninh nyei mienh cuotv baamh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, naaiv nzung gorngv mbuo mv hiuv haaix zanc Ziouv Tin-Hungh daaih, gamh nziex lungh ndorm nziouv nyei dongh wuov maiv gaengh njang wuov Ziouv daaih taux, fai lungh muonz zanc taux wuov lungh muonz Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv norm ziangh hoc mbeix nor. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo mv hiuv gorngv haaix zanc Ziouv daaih. Nor mienh muoz-doic, naaiv da'nyeic norm leiz-baaix faam naaiv mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv mbuo hnangv haaix nor maaih doix-dangc nyei maengc, hnangv haaix nor yiem puix Ziouv. Nor orqc, ih hnoi mbuo duqv haiz nyei da'yietv mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, se haaix nyungc maiv benx nyei zorqv guangc orqc, se zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv. Da'nyeic nzunc naaiv fin-saeng oix gorngv taux oix zuqc gunv gan naaiv mbuo dauh dauh gengh qiemx haic orqc. Yie fih hnangv nyei qiemx haic nyei. Hnangv naaiv nor da'nyeic norm leiz-baaix mbuo mv dungx piatv lomh nzoih daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Se ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv orqc. Tov mbuo mv dungx la'kuqv hnoi-hnoi nyei zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv, benx ga'naaiv ziex dongh wuov maaih maengc nyei cing-nzengc nyei bun Ziouv oc. Yiem lungh nziex daaih wuov zanc mienh gorngv Hosanna, daic mingh wuov zanc mienh caux tin-sai gan jienv mingh daaih, maaih eix ceix caux njang-laangc ziux jienv ninh nyei sin zaangc, Ziouv dorh